Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Президент фембӕлд экономикон райрӕзты министримӕ, куыст цӕудзӕн ӕртаджы аргъ фӕкъаддӕр кӕныныл. Хуссар Ирыстонаг журналист ссис Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы премийы лауреат. Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ ацӕуыны фарстыты фӕдыл абитуриенттимӕ ныхас кодтой Россотрудничествойы минӕвӕрттӕ. Февралы мӕйӕ республикӕйы фӕкъаддӕр уыдзӕн ӕртаджы аргъ. Уый тыххӕй хӕслӕвӕрдтӕ радта паддзахады сӕргълӕууӕг. Дзырд ма цыд чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады райрӕзты тыххӕй, уӕрӕхдӕрӕй Коцты Зӕринӕ ӕрмӕгы. Фӕкъаддӕр уыдзӕн ӕртаджы аргъ. Президент Бибылты Анатоли хицауады сӕрдары хӕдивӕг экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадийӕн бахӕс кодта, цӕмӕй фарст аскъуыддзаг кӕной ӕмӕ ацаз фыццӕгӕм февралмӕ фӕкъаддӕр кӕной ӕртаджы аргъ ӕддагон базарады ӕргътӕм гӕсгӕ. Цена на нефть довольно-таки комфортна для нас, для Республики Южная Осетия. И я думаю, что те цены, которые сегодня есть в Южной Осетии по горюче-смазочным материалам, конкретно по дизтопливу и по бензину, они слишком высоки. И учитывая платежеспособность населения, это очень влияет на комфортность людей. Я бы просил, чтобы вы рассчитали вот эти цены внешнего рынка и цены, которые должны быть у нас, и чтобы все-таки цены на горюче-смазочные материалы были снижены. Я думаю, что цена на сегодняшний день, которая есть, должна быть не более 35 рублей за бензин и не более 43 рублей за дизтопливо. Я очень вас прошу рассмотреть и привести вот эти цены в порядок, и чтобы с 1 февраля, вот сейчас через, ну, фактически через неделю, чтобы эти цены были те, которые будут соответствовать ценам внешнего рынка. Мы должны параллельно идти с теми факторами, которые складываются на внешнем рынке. И оперативно на них реагировать. Не ждать там полгода, там, 3 месяца. Изменились цены, реагируем здесь. Вполне возможно, что будет увеличение. Но отреагировали, будет увеличение. Но у нас уже будет возможность, чтобы реагировать на это увеличение и не запускать цены, заоблачные цены по БЦ. Вот эта реакция обязательно должна быть, и мы это должны в ежедневном режиме, опять-таки, подчеркиваю, мониторить и реагировать. На самом деле, то, что касается горюче-смазочных материалов, это на сегодняшний день составляет большие проблемы как для наших государственных предприятий, так и для нашего населения. И мы проработаем этот вопрос, как это вы озвучивали, и скинем стоимость и на дизель, и на бензин где-то к 1 февралю уже по новым стоимостям наша нефтебаза будет отпускать вот эти два вида топлива. Уымӕй уӕлдай ма паддзахады сӕргълӕууӕг Бекъойты Геннадийӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ӕркӕсой Хуссар Ирыстойнаг амалиуӕггӕнджытӕн электроэнергийы хардзы аргъ фӕкъаддӕр кӕныны фарстмӕ дӕр. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахадӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ахӕм къахдзӕфтӕ аразын, кӕцытӕ ахъаз кӕндзысты амалиуӕгады райрӕзтӕн. Уый ма ноджыдӕр иу къахдзӕф у ацы фӕдыздӕхӕны. Как минимум на 25-30 копеек мы должны снизить стоимость электроэнергии для предпринимателей. Тем более это будет таким хорошим стимулом для того, чтобы наши предприниматели и дальше понимали, что государство думает о них и делает все для того, чтобы им было более комфортно работать. И один из этих шагов, кроме того, как кредитование, которое я вчера задачи ставил малого и среднего предпринимательства, и еще один шаг по уменьшению стоимости электроэнергии для юридических лиц. Наших предпринимателей надо поддерживать, это однозначно. Они обращаются с этими проблемами, что у них есть трудности с оплатой коммунальных услуг, но мы Тоже проработаем этот вопрос, уже прорабатываем, и электроэнергия тоже будет снижена. Фембӕлды рӕстӕджы ма дзырд цыд чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготӕйы кредиттӕ дӕттыны фарсты фӕдыл дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, льготӕйы кредиттӕ райсыны фӕдыл бадӕтгӕ куырдиӕттӕм ӕркӕсыны процесс хъуамӕ уагъд цӕуа рӕстӕгыл. Еще раз вам хочу напомнить, чтобы вот эти процессы шли быстрее, чтобы уже весной наши предприниматели получили те кредиты, на которые они делали заявки. И, конечно же, еще раз подчеркиваю особую важность вот этого нашего подхода к определению тех людей и к помощи предпринимателям, контроль. Контроль, и предприниматели, конечно же, должны выполнять свои обязательства вовремя, я имею в виду по возвращению кредитов в процентном отношении, процент очень даже комфортный, фактически беспроцентный кредит, если посчитать по месяцам, сколько им платить. Поэтому контроль возвращения кредитов и контроль оплаты вот этих процентов, он должен быть опять-таки очень таким жестким и в любом случае для предпринимателей абсолютно понятно. Наших предпринимателей с сегодняшнего дня они уже могут подавать свои бизнес-планы, свои заявки на получение вот этих кредитных средств по вот этой действующей программе. А для рассмотрения вот этих заявок по времени сколько? Месяц. Месяц. Да. Но фактически в марте месяце они уже должны получать кредит. Хорошо. Козаты Дзераса, Коцты Зарина, Бетиталим, информацион рауагъд Абон. Президент фембӕлд паддзахадон драмон театры ног директоримӕ ӕмӕ банысан кодта, стыр ныфс кӕй ӕвӕры театры разӕвӕрд хӕстӕ ӕххӕст кӕй цӕудзысты, уымӕй. Бибылты Анатоли куыд банысан кодта, афтӕмӕй сын уый тыххӕй паддзахады ӕрдыгӕй уыдзӕн алыварсон ӕххуыс. Президент Бибылты Анатолий арфӕ ракодта Уалыты Мадинӕйӕн Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры директорӕй йӕ снысан кӕныны фӕдыл. Бирӕ хӕстӕ ӕмӕ стыр бӕрндзинад, фӕлӕ Бибылты Анатолий куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ йӕ ныфс ис, ист кӕй ӕрцыд раст кадрон фӕндон ӕмӕ ног директор кӕй ӕххӕст кӕндзӕн йӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Для нас наш театр является национальным достоянием. И, конечно, это назначение, оно далось не просто так. Мы очень много думали, выбирали, решали. Выбор пал на вас. Почему, я могу объяснить. Вы сама по себе театрал, прекрасно разбираетесь в искусстве. Более того, у вас есть прекрасная организационная способность. И на сегодняшний день я считаю, что там как раз нужен принципиально организатор внутри театра, менеджер, который бы справился с теми серьезными задачами, которые у нас стоят там. Я думаю, что вы справитесь с теми задачами, которые перед вами. И, в общем-то, мы вместе справимся с теми вопросами проблемными, которые сегодня стоят перед нашим театром. Драмон театры бӕстыхайы арӕзтадыл бахардз егъау финансон фӕрӕзтӕ, бирӕ тых, фӕлӕ арӕзт фӕцис кӕронмӕ. Ныр та сӕ хӕс у труппӕйы ног ӕмвӕзадмӕ ракӕнын. Уалыты Мадинӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ахӕм ӕууӕнчы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, сӕ разылӕууӕг хӕстӕ кӕй аскъуыддзаг кӕндзысты коллективимӕ иумӕ. Я вполне осознаю всю степень ответственности, и я хочу сказать, что задачу вы мне задали непростую, но я постараюсь. Я думаю, что я справлюсь со всеми задачами, которые стоят перед театром сегодня, для того, чтобы он полноценно заработал. Есть много проблем, но в первую очередь есть поддержка со стороны коллектива, есть желание со стороны коллектива работать, есть все условия со стороны государства, которое обеспечивает им, есть прекрасное здание, есть талантливая труппа, есть художественный руководитель и, наконец, есть директор, который хочет работать и создать условия, все условия для того, чтобы наш народ получил то, чего он давно ждет. Ис къорд серьезон проблемӕ, сӕйраджыдӕр та коллективы фӕдыл, фӕлӕ аскъуыддзаггӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм проблемӕтӕ нӕй, банысан кодта драмон театры ног директор. Я рассчитываю на всемирную вашу поддержку, поскольку, как вы отметили, наш государственный драматический театр является национальным достоянием, и наши Наша обязанность его сохранить и развивать. Театр нацийы хъӕздыгдзинад кӕй у, уый фӕстиуӕгӕн сын алыварсон ӕххуыс цӕудзӕн президенты ӕрдыгӕй, банысан кодта Бибылты Анатоли. Поддержка со стороны президента, со стороны Министерства культуры, со стороны других министерств, которые так или иначе связаны с созданием, которые так или иначе должны принимать участие в работе нашего театра. Они все будут делать все для того, чтобы театр наконец-то встал на ноги. И не как здание, Нет, не как. а как труппа и как администрирование этой труппы. Я думаю, что вот эта связка, которая должна быть между вами, как директором, и труппой в лице художественного руководителя, даст серьезные плоды для того, чтобы мы действительно увидели уже во всей красе нашу труппу, наш театр. Безусловно. Я в этом уверен, что вам это удастся. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, ног бӕстыхайы театры труппӕйӕ куыст кӕй райдайдзӕн аив ӕвӕрд спектаклӕй, кӕцымӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц республикӕйы театрдзаутӕ. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, Устаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Транскамы фӕндаг нырма дӕр у ӕхгӕд. Цӕгат Ирыстоны фӕндагон службӕтӕн боныгъӕд фадат нӕ дӕтты фӕндаг зӕйтӕй асыгъдӕг кӕнынӕн. Нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ знон Ручъы тъунелы цӕгатварсырдыгӕй ӕрцыд цалдӕр зӕйы. Кӕд мит ӕппынӕдзухӕй уары, уӕддӕр фӕндагон службӕтӕн бантыст фӕндаг цалдӕр раны асыгъдӕг кӕнын. Фӕлӕ уӕддӕр боныгъӕд фадат нӕ дӕтты куыстытӕм ӕппӕт гуырахстӕй ӕрӕвналынмӕ. Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуыр кӕнынмӕ ацӕуын чи фӕнд кӕны, уыцы абитуриенттимӕ фембӕлдысты Россотрудничествойы минӕвӕрттӕ. Ӕвзонг адӕмӕн фадат уыд, цы фарстытӕ сӕ цымыдис кӕны, уыдонӕн дзуаппытӕ райсынӕн. Фембӕлды уыд нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Ӕрвылаз дӕр хуссарирыстойнаг абитуриенттӕн фадат вӕййы уӕлдӕр ахуырад Уӕрӕсейы райсынӕн. Федералон бюджеты фӕрӕзты хыгъдӕй нӕ республикӕйӕн алы аз дӕр рахицӕн кӕнынц квотатӕ Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты сахуыр кӕныны тыххӕй. Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуыны фарстыты фӕдыл уагъд ӕрцыд Россотрудничествойы минӕвӕрттӕ ӕмӕ абитуриентты фембӕлд. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейаг зонад ӕмӕ культурӕйы центры кусӕг Алла Мандражи ӕмбарынгӕнӕн беседӕ ауагъта Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыцы абитуриенттӕн. Возможности получения образования в Российской Федерации. Да? То есть, в общем-то, есть поступление на бюджет, есть поступление на контракт. И вот существует сейчас такая единая система для иностранных граждан, да, которая называется такой информационный портал. Называется он Russia Study. Думаю, чтобы тоже все уже смогли заглянуть туда, посмотреть и даже почитать для себя много интересной информации. Так вот, и этот портал, он создан, в принципе, как для того, чтобы регистрировались на бюджет, участвовать в конкурсе Россотрудничества, так и участвовать в конкурсе, допустим, на платные места. Точно так же вы можете зайти в эту систему, заявить на... Вот там как раз можно, понятно, что любое направление для себя выбирать. Но здесь уже, конечно, мы рассчитываем, беседуя с родителями, на свой семейный бюджет, как там, допустим, позволяет, не позволяет участвовать в конкурсе бюджетный на платные места. Поэтому здесь вот можно будет этим же порталом воспользоваться и, в общем-то, попытаться участвовать в конкурсе как на платном, так и на бесплатном. Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Скворцовы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы фӕдыздӕхӕны куыст цыд нӕ республикӕйы хицауадимӕ иумӕ. Приоритетон сты ахӕм дӕсныйӕдтӕ, кӕцытӕ Хуссар Ирыстоны ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыдзысты 5 азы фӕстӕ, цӕмӕй чи сахуыр кӕна, уыдон республикӕмӕ ӕрцӕугӕ ифтонг ӕрцӕуой куыстӕй. По согласованию с правительством Республики Южная Осетия мы осуществляем прием документов не по всем специальностям, которые есть на Russia Study. Значит, тот перечень специальностей, по которому мы принимаем документы, это тот перечень специальностей, которые, в общем, это те специалисты будут готовиться, которые нужны Республике Южная Осетия, которые ей понадобятся, они включены там, как сказал Игорь Георгиевич, есть долгосрочный план развития страны. И именно эти специалисты, они понадобятся по окончанию этих 4-5 лет, они будут востребованы в первую очередь здесь. Фембӕлды фӕуды ӕрӕмбырдуӕвджытӕн фадат уыд цы фарстытӕ сӕ цымыдис кӕны, уыдон раттынӕн ӕмӕ сын лӕмбынӕг дзуаппытӕ райсынӕн. Цоциты Фатимӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр дӕр ивынц 2008 азы хӕстон архайдтыты рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ бахъыгдард сты, уыдон агъуыстытӕ. Ацы фӕдыздӕхӕны паддзахады сӕргълӕууӕджы куырдиатмӕ гӕсгӕ кусы парти Иугонд Ирыстон. Хуыбылты Валерийы уынгыл 137 хӕдзар дӕр куыд сӕдӕгай хӕдзӕрттӕ, афтӕ бахъыгдард 2008 азы гуырдзиаг агрессийы рӕстӕджы. Сыхаг хӕдзарыл сымбӕлд хӕлӕн ӕрмӕг ӕмӕ сӕ схъистӕй ныххуынчъытӕ агъуыст. Бахъыгдард хӕдзар йӕхӕдӕг дӕр. Хӕдзар у Чъулухадзейы ӕфсымӕрты. Агъуыст цалцӕг кӕнынмӕ сӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъуыд бирӕ рӕстӕг. 10 азы мидӕг бинонтӕ кӕдӕм нӕ бахатыдысты, ахӕм бынат нал баззад, фӕлӕ сӕм хъусдарӕг нӕ уыд. Дӕллаг фарс уынгыл ӕрхаудта шалдар снаряды, Джиоты хӕдзарыл дӕр джы сымбӕлди иу шалдар, хӕвсы снарядӕй дӕр мӕнӕ тӕккӕ фарсмӕ Тедетӕ сӕрынч, ерен уӕртӕ ногарызт хӕдзар у, уӕхӕдӕг ӕвынут, хӕвсы хӕдзарыл сымбӕлдис мӕ хевӕд тынг бахъыгдардысты, даже рузгуытӕ дӕр стыдта, калдта сӕттӕмӕ, хицауад уыдон раивта, фӕлӕ Гришайы тыххӕй фӕкъуылымпы сты. Фыстам алы ранмӕ дӕр, алы президентмӕ дӕр, алы хицауадмӕ дӕр, ӕмӕ абон сом кодтой, абон сом кодтой, фӕлӕ Ӕрдӕг азы размӕ та ногӕй хъаст ныффыстой паддзахады сӕргълӕууӕджы номыл ӕмӕ сын ныр сӕ куырдиатмӕ ӕркастысты. Кусджытӕ агъуыст цалцӕг кӕнынмӕ ӕрывнӕлдтой ӕртӕ боны размӕ ӕмӕ хӕдзары хицауы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ ӕрцӕуынц цырд темптӕй. Хъызтам мӕгуыр адӕммӕ, сӕмӕ уышы Гриша адӕймаг йӕхи фӕрӕзтӕй нӕ раивджени, уый тынг стыр зын хабар у. Кӕсай, 10 000-мӕ 15 000 чи исы, уый сывӕллӕтты даравиджы Гриша раива, уый зын хабар у. Мӕ бузныг хицауадӕн, иуылдӕр тынг дзӕбӕх кусджытӕ ӕрбарвыстой, тынг хорз адӕм, дзӕбӕх кусынц, мах сӕ тынг довольны стӕм, ницӕмӕй сӕ нӕ хъаст кӕнын. Бузныг зӕгъджынӕн ӕз Анатолий Ильичӕн дӕр, бузныг зӕгъджынӕн Даттаевӕн дӕр, ме МЧС-ы хистӕрӕн дӕр, афтӕ ма ноджы иннӕтӕ чидӕриддӕр нын баххуыс кодта. Хӕудов фӕрсынӕн ивынч нӕ Гриша. Хӕдзарӕн йӕ иу хайы агъуыст ивд куы фӕуа, уӕд ахӕм куыст баконд ӕрцӕудзӕн хӕдзарӕн иннӕ хайы дӕр. Президенты номыл цы курдиат фыст ӕрцыд, уый ӕрвыст ӕрцыд республикон политикон парти Иугонд Ирыстонмӕ, кӕцы финансон фӕрӕзтӕй ивд цӕуынц, 2008 азы хӕсты рӕстӕджы цы агъуыстытӕ бахъыгдард сты, уыдон. Тыбылты Эльвира, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Дзӕуджыхъӕуы хорзӕхджын кодтой хуыздӕр журналистты конкурсы уӕлахиздзаутӕ. Се хсӕн уыд не мбӕстаг журналист дӕр. Хорзӕхтӕ лӕвӕрдта Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Темӕ дарддӕр кӕны Чертхъоты Регинӕ. 2010 азы хуыздӕр журналисты куысты тыххӕй Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы премийы лауреат ссис хуссар-ирыстойнаг журналист, газет «Республикӕйы» уацхӕссӕг. Ацы конкурсы Хуссар Ирыстон хайад райста фыццаг хатт ӕмӕ ныридӕгӕн равдыста хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Конкурс уагъд цӕуы дзыллон информацион фӕрӕзты райрӕзты нысанӕн, публикациты ӕмӕ программӕты гъӕд ӕмӕ актуалондзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ журналистты профессионалондзинад ӕмӕ активондзинадӕн ахъаз кӕнынӕн. Ацы аз конкурсмӕ бавдыстӕуыд 140 куыстӕй фылдӕр. Газет «Республикӕйы» сӕйраг редактор Хъоцыты Андрейы ныхӕстӕм гӕсгӕ, конкурсмӕ йӕ редакци арвыста ӕртӕ ӕрмӕджы. Уыдонӕй дыууӕ уыдысты Плиты Фатимӕйы куыстытӕ ӕмӕ сӕ иу нымад ӕрцыд иууыл хуыздӕрыл. Статья фыст ӕрцыд Деметы Зауырыл. Уый фӕнды Хуссар Ирыстоны рагон ирон музыкалон инструменттӕ аразӕн ӕрмадз бакӕнын. Материал был про молодого музыканта Демеева, который собирается сюда приехать по стопам столетней давности Туганова, Арсена Куцоева, Бориса Голава и тоже поднимать культуру Южной Осетии после геноцида очередного. И этот материал, значит, у него вышел. Хъоцыты Андрейы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хорз уаид, ахӕм конкурстӕ уагъд куы цӕуиккой Хуссар Ирыстоны журналистты хсӕн дӕр. Плиты Фатимӕйы та ӕвӕрынц стыр ныфс, уый у республикӕйы ӕвзонг перспективон журналисттӕй сӕ иу. Фатима, конечно, молодец. Мы не сомневались, что она победит, потому что она одна из таких перспективных, очень сильных журналистов. И, пользуясь случаем, хочется выразить благодарность и главе Северной Осетии, и председателю комитета по печати Фидарову, которые прилагают все усилия для интеграции севера и юга Осетии. И очень хочется надеяться, что эта номинация «Единение», она скоро будет не нужна, и север и юг объединятся просто. Фатимӕйӕн йӕхицӕн ацы хъуыддаг уыд ӕнӕнхъӕлӕджы. Ацы преми та йын фӕахъаз уыдзӕн йӕ дарддӕры сфӕлдыстадон райрӕзтӕн. Я не ожидала, что получу премию. Было очень приятно, очень много поздравлений. Всем спасибо и организаторам, и редакции, которая направила мои работы на получение премии. И надеюсь, что в будущем году также в конкурсе примет участие еще больше журналистов и кто-нибудь еще получит такую же награду. И надеюсь, что, дай Бог, в будущем и в Южной Осетии появится такой же конкурс, где будут чествовать журналистов из Северной Осетии. Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав лауреатты схорзӕхджын кодта премитӕй, дипломтӕй, уӕлахиздзауты фирмӕйон статуэткӕтӕй. Мадзалы фӕлгӕтты ма Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг бузныджы фыстӕджытӕй схорзӕхджын кодта информацион фӕрӕзты хуыздӕр кусджыты дӕр. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 3, уардзӕн мит. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 3 градусы уазал, ӕхсӕвы та 5, уардзӕн мит. Къуайсайы асӕст бонӕй 3 градусы уазал, ӕхсӕвы та 4, уардзӕн мит. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 3 градусы уазал, ӕхсӕвы та 4, уардзӕн мит. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы уазал ӕмӕ ӕхсӕвы та 3, уардзӕн мит. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.